Subrek. Mang, awas Mang. Ah. Iya, ilah, retak deh baju saya. Jangan lupa ya, subrek. Buset dan dikata pintar tapi bego, dikata bego tapi geblek. Hari gini minta nomor sama setan. Ketinggalan zaman banget sih lu. Mana ada setan bisa nulis. Ke lumayan kalau tembus dapat beras gua 2 gantang sama ayam norak 2 biang. Tapi berapa ya nomornya? Nggak salah aja ah kayak kemarin. Udah sono Meng, masuk, nemenin sungkem. Iya ah, udah pernah. Sombong amat lu. Lah itu orang buru-buru amat ya. Mau kemana itu? Mau kemana bang? Gua mau batalin pernikahan bini gua. Buset, siapa emang bini lu? Siti Fatimah. Buset, calonnya emang sungkem dong. Lah, lu songong banget lagi mau batalin acara orang. Lah, terus ngapa? Berani lu sama gua? Wah, belum tahu siapa gua dia, Den. Lawan, Den. Buset, ngapa jadi gua? Ya gua kan mula-mulain doang, Den. Yang berantem mah lu. Awas minggir lu miskin. Gua mau lewat. Lah, lewat-lewat aja. Jangan pakai ngatain miskin. Ngapa lu mau ngajakin gua berantem? Ntar gua pecahin pala lu. Buset, serem amat. Udah lewat aja, Bang. Tuh kan, ada aja masalah. Gara-gara duit dari lu ini, Den. Itu kan ide lu, Lai. Ngasih duit togel buat sungkem. Oh, jadi lu kena togel, Mang. Terus duitnya lu kasih Mang Sungkem buat modal nikah. Jangan-jangan duit yang kemarin emang kasih ke saya duit togel juga ya? Udah diem aja lu. Jadi ikut campur. Parah lu, Mang. Terus biji mana ini? Udah kita liatin aja dulu. Jadi kesirian gua sama Sungkem Ing. Makanya nikah, Wer, biar kagak kesirian. Ceweknya kagak, disuruh nikah aja gua. Udah, ada tiri lu buat gua ya, Ing. Buset, langkain dulu mayat jatuh, Ing, kalau mau sama adik tirinya lo. Lah, lu yang pada saingan, ngapa mayat gue yang dilangkain? Ya, tim jomblo bisik-bisik banget ya. Udah mau mulai nih acaranya. Tuh, mulai dia songong. Giliran minta tolong aja, dilemes-lemesin mukanya. Giliran udah ditolongin, malah ngeledek. Kayak baru kenal sungkem sehari 2 hari lu, Wer. Dia emang selin dari lahir. Tolong jangan berisik ya bapak-bapak. Acaranya akan segera dimulai. Baiklah, saya nikahkan dan saya kawinkan engkau, saudara Sungkem bin Pakem dengan saudari Siti Fatimah bin Bapak Juki dengan mas kawin dan seperangkat alat sholat dibayar tunai. Saya terima. Stop. Pernikahan ini harus dibatalkan karena Siti masih istri sah saya. Waduh. Apaan sih? Kan abang sendiri yang ninggalin Siti demi perempuan lain. Ingat bang, abang udah jatuh talak ke Siti. Iya gue tahu, tapi mana surat cerainya? Maaf, bapak ini siapa ya? Saya suaminya Siti pak, dan kita emang udah pisah, tapi belum ada surat-surat cerainya. Wah, gimana nih Pak Sungkem? Acara nggak bisa dilanjutin kalau mempelai wanita masih belum resmi bercerai. Ya udah gini aja pak, batalin aja dulu dah. Saya urusin dia dulu ini, biar kagak berisik. Jadi begitu bang ceritanya. Oh berarti emang sengaja lu ya, kagak mau bikin tanda tangan surat cerainya. Laki-laki macam apa lu? Udah Kem, jangan emosi Kem. Selesain aja secara kekeluargaan Kem. Udah Kem, sabar. Kagak bisa begitu Mang. Gua kagak senang kalau kebahagiaan gua diusik-usik. Suka-suka gua dong. Kagak bakal bisa lu nikah sama dia kalau gua belum tanda kaki. Kalau emang lu laki, ayo kita selesaikan dengan secara laki-laki. Oh, lu nantangin gua? Kayu kering, udah kurus, hitam, dekil, so jagoan lagi lu. Jangan lihat fisiknya bang, tapi lihat nyalinya. Siapa aja udah yang ngusik-ngusik kebahagiaan gua. Mau anaknya presiden kek, mau atlet angkat buaya kek, gua jabanin. Lah, ayo. Udah Bang Sungkem, udah. Masih berani lo sama gua? Ampun Bang, ampun. Kalau lu gangguin kebahagiaan gua sama Siti lagi, Gue bikin kagak bisa napas lu. Iya ampun bang, ampun. Abis ini tanda tangan ya lu. Kalau kagak, gue jadiin sosis goreng tangan lu. Iya bang, abis ini saya tanda tangan. Buset dah, bur ini gue nggak sungkem begini lah. Gede juga nyalinya ya. Makanya jangan sembarangan Den sama orang kayak sungkem. Jangan-jangan dia punya kodam kerasaki ya. Udah kemudah, kagak enak dilihat orang. Udah lepas Kem, udah nyerah dia. Ini baru mamang saya. Terusin Kem, kejeberak di celana. Wah, Pokoknya kalau lu ganggu kebahagiaan gua sama Siti lagi, gua kagak kasih ampun lu. Iya bang, ampun bang, saya janji nggak bakal ganggu abang sama Siti lagi. Ayo Nang Siti, kita ulangin lagi nikahnya. Ayo bang. Saya terima nikah dan kawinnya Siti Fatimah bin Juki dengan mas kawinnya tersebut dibayar tunai. Gimana saudara-saudara? Sah. Alhamdulillah sah. Kagak gue sangka, kagak gue duga, ternyata sungkem bisa silet lah. Namanya juga orang Cirebon Den. Lu kan tahu orang Cirebon kagak sembarangan. Emang lu orang-orangan sawah, kakak. Daripada lu orang ngaring, kakak. Udah ya Den, kita ke rumah kosong. Siapa tahu udah ditulis angkanya, biar kita langsung pasangin, biar cepet-cepet OTW ke Bali kita. Ntar dulu lah, nungguin Yanto kesini. Kemana sih tuh bocah ya? Belum datang juga, udah siang. Ah udah, gua telepon kagak aktif, gua SMS kagak dibalas. Apa sih maunya? Bang, maaf bang, saya telat. Tadi nganterin bapak paket dulu ke desa. Iya kagak mengapa. Biar besok jangan telat lagi loh. Ntar gua pecat loh. Tapi dapat pesangon nggak kalau dipecat? Dapat no, dari ayam. Kagak. HP lu kemana emang Tok? Di telepon kagak diangkat, di SMS kagak dibalas. Apa sih mau lu? HP saya rusak mang, kecebur di WC. Lagian lu berak bawa HP juga. Kagak sekalian bawa kasur, biar tidur sekalian lu di WC. Kalau kagak bawa HP, kagak keluar mang tokainya. Gila amat itu tokai. Udah ya Den, kita bergegas ke rumah kosong. Lah ayo. Udah ya, Tok, gua mau ada urusan dulu. Ya udah mang. Lah, mana kertasnya lah? Lah, iya ya. Ilok dimakan setan. Setan mana doyan kertas? Setan mah doyannya duit rakyat. Lu sih lama banget, dah. Kan nungguin Yanto dulu tadi. Dah, ada yang ngambil ini mah. Jangan-jangan Boim yang ngambil lay. Udah pasti Boim ini mah. Siapa lagi kalau bukan Boim? Ayo kita labrak lay rumahnya. Ayo dah. Boim, keluar lu. Lu kemana nangka gua? Kayaknya bukan Boim dah, Den. Lah, emang apa lay? Tuh, lu baca tulisan. Tidak ada orang di rumah, lagi liburan ke Bali sekeluarga. Buset, iya ya. Terus apa dah? Siapa ya kira-kira? Dah, gagal dah liburan ke Bali kita ini. Gua tahu, Den. Siapa lay? Udah yang ikut gua. Dapat juga angkanya. Dikira gue bocah polos kali. Cimeng mah sih nggak ada lawan. Gue pasangin ah ntar malam di Hongkong. Kalau tembus bisa liburan ke Bali gue sekeluarga. Isi saldo dulu ah.